Awe tabata di dos dia di dialogo entre Prome Minister Mike Eman y Minister Otmar Oduber den un esfuerso di reconciliacion pa estrecha e lasonan bek. E ultimo a bishita Gobernador cu su carta di retiro fecha 1 di maart proximo, pero a laga un porta habri si acaso su coleganan adapta nan maneho y dun'e respet desea den Conseho di Minister. Despues di hopi anticipacion, ayera e prome reunion a tuma lugar na un cas y awe a continua. Fuentenan a sigura cu e reunionnan ta den un bon ambiente, aunke ainda no por papia di un culminacion. No tin hopi dia mas pa dialoga y soluciona pasobra otro siman djaweps e reunionnan publico den Parlamento lo inicia caminda tur nuebe minister mester ta presente y Otmar Oduber lo mester defende su maneho y su presupuesto di turismo, sector primario y transporte.